10-гӀа май вай къоман эсарна гӀайгӀан де ду аьлла тӀечӀагӀдина Нохчийн Республикан куьйгалхочун указ 2011-чу шарахь. Цу хенахь дуьйна хӀора шарахь вай махкахь яккхийчу мероприятешца билгалдоккхуш схьадогӀуш ду и де. Цу денна леррина цхьаьнакхетар дӀадаьхьира вай Российски исламски университетехь, нохчийн къоман исторехь хилла берриге а сингаттаме хиламаш дагалоцуш. Массо а цу хиламашкахь дӀакхелхинчарна тӀера студенташа Къуръан дешарца дӀайолийра мероприяти. Цара уьш чекхдоккхушехь, университетан актовый зал чохь вай хьалхарчу президент, Россин турпалхо волчу Кадыров Ахьмад-Хьаьжин дахарх лаьцна йолу ролик гайтарца дӀадоладелира цхьаьнакхетаран коьрта дакъа. Цул тӀаьхьа шарӀан факультетан шолгӀа курсан студента Музаев Одеса дийшира Къуръан сурат. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة. ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. Кху цхьаьнакхетаре кхайкхина баьхкинера Нохчийн Республикан парламентан председатель Абдурахманов Дукхваха, Нохчийн Республикан куьйгалхочун, правительствон, администрацин юкъараллин, динан организацешна зӀе латторан департаментан директор волу Тевсиев БайӀела, республикан архивийн урхаллин куьйгалхо волу Музаев Мухьаммад, дуккха а кхиберш. Гулбеллачеран лаамца хьалхара дош делира Кунта-Хьаьжин цӀарах йолчу Российски исламски университетан ректор волчу Мутушев Ӏабдурахьимна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Дерриге маршалла догӀийла. Веза хилла маьрша волчу Дала, вовшах Дала ши дуьхьа дойла вай, вовшах къастар Дала ши дуьхьа дойла вай. Вайн даимна кху чохь дуьйна вай диканца, вай вон даим декъа доькъуш дуьйна, вайна чохь дуьйна вай, вайн вешан маттахь даим хьаболуш дуьйна, шайгара накъостах хууш болуш дуьйна, вовшах мел вина тхайна дела. Дукхаваха, БайӀела, Мухьаммад, шу дерриге маршалла догӀийла, веза волчу Дала диканца бекхам бойла. Вайн ма хаьа дуьйна, иштта, хӀара мутаӀеламаш чӀогӀа гӀерташ дуьйна, кхин хьалха паччахьо хӀоттийна декъаш долуш дуьйна, иштта кхочушдан гӀерташ, шен доккхуш долуш тхуна, Ӏилман агӀо дуьйна, Ӏамийла суна, Ӏилма тӀе хьалха хила дезаш ду иза бусалба динан Ӏилма дуьйна, шариӀат Ӏилма тӀе Ӏамош, эс тӀе къахьоьгуш дуьйна, хила улле диллина дуьйна, цул хӀумма лахара доцуш дуьйна, цул готташ ара мегар доцуш, изза тӀекъан дӀаболуш, оцу кхуьуш хин волуш волчу дуьйна. Хана хьалха дӀахӀотта везаш хин волуш волу, дешна стагехь хин волуш долу дуьйна, цуьнан кхеташ хиор агӀо, цуьнан дуьйна, Ӏакъидат дуьйна, кхеташ хин йош йолу дуьйна, шен паччахь йовзар дуьйна, шен мохк бовзар дуьйна, шен халкъан, шен къоман истори йовзар дуьйна, шен халкъана тӀехь лелла хин долуш долу хӀума, шен халкъо бала кхаьчча дуьйна, дӀабахана хин болуш болу дуьйна, турпалхой дуьйна, царах олуш хин долу дош дуьйна, дерриге а дуьйна, шена чохь хила дезаш ду оцу стеган дуьйна, иштта ца хилча дуьйна, кхачам болуш дара ца хуьлу, вуьзна нахана къамел дан аьлла, къамел ца хуьлу дагахь, да. Шен къамелехь Абдурахманов Дукхвахас билгалдаьккхира, вайн хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш вай таханлерчу сирачу дахаре кхаьчна хилар. Иштта билгалдаьккхира, оццу тӀе цо бина некъ атта хилла ца хилар. Цундела вай тӀекхуьучу чкъурана йовза еза шен къоман истори, бовза беза цуьнан турпалхой, элира Дукхвахас. Референдумехь сацам бина Ахьмад-Хьаьжин кхайкхамна, цо чохь элира хӀинца шуна гуш йолу фильм. Шен куьг айбинарг шаьрга шен гергара ву аьлла, кадыровец ву аьлла. И аьлла ца Ӏаш, со сой ву царна тӀе ваханарг, со санна хӀара уллехь берш Топ эцна дуьхьал бевллачарна юкъара 8000 стаг цӀа валийра цо. Ша дӀо махкара арабевллачарна Теркйисте лагере дӀаволавелла, ГӀалгӀайчу, кхеча. Эцу лагерш тӀехь а боьлху уьш, массо а правительство ара а яьккхина, цигара нах цӀа бало аравелира. Цу Ленинан маршо некъ бара. Тахана дегӀалацам де Нохчийчохь долу халкъаш. 10-гӀа май хӀоттор дара аьлча, вайна юкъахь а воцуш, шуна юкъа хӀоттийна бусалба дин Ӏамош а воцуш, ледо Мухьаммад Музаев волча а вахана халкъан истори Ӏамош а воцуш, тхоьцан Ростове веана, Страсбурге веана, нохчийн халкъана тӀе тӀулгаш ма кхийсахьара аша, тхо оьзда нах дара. Тхо тхайн истори йолуш дара, тхо тхайн гӀиллакх-гӀуллакх долуш нах дара аьлла. Тхоьца эцу къовсаме а ца бохуш болу нах охьа а хевшина цхьана чохь 10-гӀа май хӀунда хӀоттийна те? Хьажахь, хӀоттийна Ахьмад-Хьаьжин бахьана. Дуьненан мехах вай тхьамда вайна хилча, Ахьмад-Хьаьжа, Путин цо дитинарг вайна шуна хезна а хилча, кхин хӀун де хӀотто дезара вай? Сан шуьга кхайкхам бу-кх. Барт ларбар, хьалхаваьлларг ларвар. ТӀехӀоьттина волуш волчу паччахьо шен къоман цо дина долуш долу дика дан а дина, дан а деш, дан лаа а лууш, кхин паччахь вуй аьлла, сайга хаьттича, аса вац эр дара, сайна и вовзарехь. Оццул чӀогӀа вай динна, вай къомана а, вай махкана а дика болх лаа а лууш, дийнахь а, буса а и дика болх барехь сутара а волуш, цу тӀехь къахьоьгуш волуш Дала велла паччахь а вайна, Дала мукъ лахь. Цундела кхин хӀумма ца хилча, вай къам докъалалле кхачар цхьа билгало тоьар яра, вай махкахь дина долуш долу маьждигаш, хьуьжарш, хьафизийн школаш ва больницаш, хӀара ша долу Делан неӀмат, дуьненан неӀмат дӀадаьккхинчул тӀаьхьа, цӀаллиг цӀа нохчийн къоман историяхь, Россин пачхьалкхан историяхь, дуккха а бусалба пачхьалкхийн историшкахь ца хилла йолуш йолу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан кад вай махка бара, цуьнан асарш вай махка яра. Тахана а цкъа а дӀа а ца хедаш вай махкахь филиал йиллина пайхамаран асарш вай махкахь латтар, вай нохчийн къоман дог аьлла долуш долу маьждиг чохь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шиъ чо хилар, оццул доккха хӀун дара цхьана а паччахьо шен къоманна дан цхьа а, кхин долуш долу диканаш ца хилча бац. Цундела тахана Далла вай хастам бан безаш долуш долу неӀматаш боккъала а дукха ду, тӀаккха вайна тӀехь лаьтташ. И шадерг а цхьа а шеко а йоцуш, «الدال على الخير كفاعله», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дикачу хӀуманна тӀенисвеш волуш волу стаг и динчун йолуш йолуш йолу ял ю цунна аьлла. Вай оцу дика хӀуманна тӀенисвинарг цхьа а шеко а йоцуш, вай оцу хӀуманна тӀехь самадеанарг, вайна и некъ хьегнарг Ахьмад-Хьаьжа вара, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Цхьаьнакхетарехь дуккха дагалецамаш хилира шен дерриг дахар вай халкъан дуьхьа дӀаделла волчу Ахьмад-Хьаьжех, вай къоман исторехь хилла а, лелла а болчу тайп-тайпанара сингаттамечу хиламех лаьцна. И дӀадирзинчул тӀаьхьа студенташ, хьехархой, иштта хьеший, ректорца цхьаьна бахара, Дала гӀазот къобалдойла, вай хьалхарчу президентан, Россин турпалхо волчу Кадыров Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина новкъахь дӀакхелхина вай къоман турпалхойн цӀераш яздинчу Сийлаллин хӀолам олучу метте. Кхузахь цара дира уггаре хьалха вай хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжина, цу новкъахь дӀа мел кхелхинчу кӀенташна, иштта вай халкъ махках доккхуш Сибрех дӀадигинчохь, тӀаьххьара вай махкахь хиллачу шина тӀамехь дӀа мел кхелхинарш дага а лоцуш, царна тӀера студенташа дешна Къуръанийн мел дӀалуш доӀа. اللهم آمين. فاتحة. Массо а районан нах боху чохь берш. ХӀоранна шайн юьртара дуьйхьна, кхочун тӀе бек хьажа Делахь дуьйхьна, хӀара хьанех дуьйхьна, мел дикка кӀант вара хӀара дуьйхьна аьлла, иза хӀоранна дийца мел долуш дуьйхьна, оцу хӀоранна дуьйхьна, е сийлалла йолуш дуьйхьна, куралла йолуш дуьйхьна кӀентий бу. Кхузара бевлча, университетан хьалха доккха Дела хестош долу зуькар а деш, сагӀа а доккхуш дӀадирзира Российский исламский университетехь хилла вай къоман эсана, гӀайгӀан ден лерина долу цхьаьнакхетар. 16-чу майхь Аргун-гӀалахь хилира шатайпа боккха хилам. Даздар сийлаллин хьолехь схьаделира вай махкахь шен дикачу гӀуллакхашца евзаш, лоруш йолчу Кадыров Аймани-Хьаьжин цӀарах шатайпа хаза маьждиг. Цига баьхкинера дуккха дуьненан массо а меттера бохург санна Египтера, Йеменера, Палестинера, иштта Россин Федерацин массо а регионашкара бохург санна хьеший, царна юкъахь бара гӀарабевлла дуьненахь бевзаш, лоруш болу Ӏелам нах. Иштта цу хазачу хиламехь массара ма-лаццара шайн лацало дакъалецира Кунта-Хьаьжин цӀарах йолчу Российский исламский университетан хьехархоша а, студенташа а. Шаьш Аргун-гӀала схьакхаьчча, цхьатерра тӀедоьхначу духаршца, ректор Мутушев Ӏабдурахьим хьалха а волуш, мохь тухуш, пайхамарна салават а дуьллуш, уьш тӀебахара маьждиг схьадоьллучу метте. Шаьш схьакхаьчча шайна билгалъяьккхина метте охьа а хевшина, рузба ламазан хан хиллалц Къуръан дийшира цара. Билгалдаккха лаьа хӀара маьждиг 2011-чу шеран январь баттахь дӀадолийна хилар. Кхузаман ю бохкуш керлачу проектаца дар бахьана долуш, дуьненахь иштта хазниг хир дуй те аьлла, оццул исбаьхьа, шатайпа хазачу куьцехь нисделла и. Юкъара цхьана метта кху чохь Ӏамал йан йиш йолуш ву 15 000 стаг. Маьждиг схьаделларца вай бахархой декъалбеш, даздарехь вистхилира Нохчийн Республикан куьйгалхо волу Кадыров Рамзан. Айманин цӀарах вай Ахьмад-Хьаьжин догӀун, дуьххьара президент мусульман догӀун, цӀарах деш догӀун, шайн дуьхьа бара цо Аргунахь дуккха накъосталла дина, Аргун дуьхьа кхаьчча хенахь, шолгӀа кхаьчча хенахь, хӀокхахь дуккха декъаш, школаш, больницаш догӀун, кхиш, массо а агӀор догӀун, наха гӀо динера, ахь и цуьнца дан лаьа шайна аьлча догӀун, со воккха веза, ас тӀе а эцнера, тахана догӀун, аса хьоьга ала а элира, аша иза догӀун, Ахьмад-Хьаьжа мусульман, иза догӀун, вай бехкенийн цӀарах, ахь сан цӀарах аша ала, со мелла а и хаза да хьоьжур шуна, дуьнен чохь и тоьлла да хьоьжур шуна, Аргун цо Дала мукъ лахь, хаза ярций догӀун, беркат совдаларций догӀун, тӀаьхье беркат дезаш догӀун, хилийта догӀун, Деле а доьхуш догӀун, Дала дӀадоьлла ду аьлла. Тахана догӀун, вай нийят Дала вай кхочушдина, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. ХӀора нанна шен кӀант дика хила лаьа. ВаллахӀи, хӀокху махкахь дукха яхь йолуш, майра болуш, доьзал долуш догӀун, вай массара а гӀоле болуш догӀун, Далла дукха безаш догӀун, эзарнаш ша кӀентий декъала хила вай догӀун, церан Дала гӀазот къобал дойла, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь ара а дойла, Ахьмад-Хьаьжин син догӀун. Тахана церан некъ, цара дӀабаьхьа некъ бахьана долуш, тахана вай маьждиг дан йиш ю, тахана вай хьуьжарш ю, массо а лаьцна догӀун, вай махкахь деш маьждиг ю, иштта догӀун цу тахана яьлла маьждиг. Церан нанойн цӀарах, массо а нохчийн кӀентан нанна, массо а ненан цӀарах ду аьлла, дӀакхайкхо лаьа суна, вай Айманин цӀарах догӀун, Дала догӀун, массо а догӀун, гучу гӀар вай догӀун, Дала массо а нанна догӀун, могуш йолуш, дуьнен чохь хан догӀун, йоккхуш йолу хан, ирсе йолуш, ийман чохь йолуш яккхийта догӀун, массо а нанас шен кӀантана догӀун, барт, ийман, гӀиллакх, гӀуллакх декъийта догӀун, Дала массо а гучу гӀар вай догӀун, Дала аьтту вай. Маьждиг схьаделлар даим хаза кхаъ хилла дӀахӀоьттина вай къоман. Кхин а цхьа Делан цӀа схьаделларо гойту вай махкахь бусалба дин де-дийне мел долу кхуьуш хилар. Оцу тӀехь шен ницкъ кхочург дерриге а деш ву Нохчийн Республикан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Даим вай дайша, дедайша сатийсина хаза сурт ду тахана вай махкахь гуш дерг. Вайна ма-хаъара, дуккха а дуьйна, вай республикехь дуьйна, дуккха маьждигаш ду вайна, вай республикехь дуьйна, дуккха хьуьжарш ю вай, республикехь дуккха а хьафиз школаш ехкина вайна. ТӀаккха иштта хьадогӀуш хин долуш долчу хӀора баттахь, хӀора кӀиран чохь сих-сиха и кхаьънаш хуьлуш хьаоьхуш долуш ду вай, оцу юкъахь кхин а кхаъ хӀоьттира вайна 16-чу майхьа. И хӀун дара аьлча дуьйна, Аргун-гӀали чохь хьадоьллуш хин долу маьждиг дара иза. И мехала хӀун дара хьуна аьлча, дера дара-кх иза цхьана агӀора дуьйна, вай паччахьан нана яра Аймани-Хьаьжа, шозлагӀа дуьххьарлера президентан хӀусамнана яра иза, цуьнан цӀарах дуьйна, и маьждиг хилар дуьйна, вайна мехала дара, хӀун дара, вай хӀокху Нохчийчохь дӀахьош хин болуш болчу белхаша, тӀаккха хьалхарчу президенто, Дала декъала войла иза, цо охьабиллина хин болу бух тӀехь, вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас дӀахьош хин болуш болу некъ тӀехь доккха дакъа лоцуш ю Аймани-Хьаьжа. Хьалаьцна заманчохь, ладоьгӀучу заманчохь цуьнан дуьйна гӀо, цуьнан куьг харжаза меттиг ян юй те аьлла хеташ хуьлу хьуна, ладогӀа велла заманчохь, могуш воцуш верг больнице вахийтарца дуьйна, гӀаддайчуьнга хьажарца дуьйна, хьашт, айбан веанчуьнга хьашт кхочушдарца, дуккха а дуьйна къинхетаме куьг кховдош, къинхетаме дагца дуьйна хьожуш йолуш йолу дела, и цуьнан цӀарах и маьждиг хилча дуьйна, нахана цунах дуьйна чӀогӀа там хилла, хазахеттинера иза. Иштта и маьждиг хьадоьллачу заман чохь, оцу пӀераскан дийнахь дара иза, оцу пӀераскан дийнахь, иццахь дукха дехьа-сехьара баьхкина дуьйна, дукха хьеший бара, дукха мехкашкара баьхкина Ӏелам нах бара, тӀаккха хӀокху Нохчийчохь мел болуш болу массо а нах а, муьлххачу агӀор уьш балахь а, массо а оцунна шена догӀуш хин долуш долу дакъа а лоцуш, тӀаккха оцу ван вара цигахь, йистах лаьтташ дуьйна, тхо ца хилар, исламский университет шена далуш, лацалуш хин долуш долу дакъа а лоцуш, болх бира, хӀун дира аьлча дуьйна, хӀокху хин болуш болу 300 студент, 300 студент, хьехархой тоба, ерриге а дуьйна, оцу дийнахь цига яха а яханера дуьйна, кхин болуш болчу массо а медресешкара баьхкина хин болуш болу студенташ санна, оцу мутаӀеламаш дуьйна, хӀун дакъа лецара, маьждиг хьаделлалц делкъана, рузба даллалц цу заман чохь Къуръанаш доьшуш, охьа а хевшина дуьйна, и Къуръанаш доьшуш, вай дӀакхалха хин болуш болчарна дуьйна, цуьнан мел дӀалуш дуьйна, уггар хьалха дуьйна, Ахьмад-Хьаьжина а луш дуьйна, цуьнан уллехь хӀиттина хин болу, белла хин болуш болчу нахана а луш, иштта мел кхайкхош дуьйна, Къуръанаш дийшар дуьйна, иза доккха неӀмат дара иза. Аймани-Хьаьжин цӀарах долу маьждиг дуьйна, тӀаккха маьждигаш юкъахь дуьйна, кхин хаза, кхин исбаьхьа маьждиг хир доцуш дуьйна, оццул чӀогӀа дуьйна хаза, куьцехь, чохь хаза долуш, го хаза болуш, воьдуш волчун, вогӀучун аьттон меттехь долуш, некъ тӀехь, тӀаккха оццул цхьа дикачу меттехь дицделла ду иза, дина ду иза. Дела реза хила, оцу тӀехь куьг мел тахана хин волуш волчунна, гайтина хин волуш волчу вай паччахьна Рамзанна. Кунта-Хьаьжин цӀарах йолчу Российский исламский университетехь шаьш кечйина планца дӀахьош бу Соьлжа-ГӀалин школашкахь доьшучу лакхара классашкара дешархошца уьш динехь, гӀиллакхехь кхетош-кхиор болх. Цу балхана шарӀан факультетан дешар тӀехь дика кхиамаш болу студенткаш кечбо. Цу кепара цхьаьнакхетар хилира церан кху деношкахь Соьлжа-ГӀалин Лоьмар цхьаъ йолчу лицейхь. Кхузахь лакхарчу классашкахь доьшуш долу зудаберашна пайде хьехам бира Российский исламский университетан бусалба динан бакъонийн кафедран хьехархо йолчу Ахмадова Асета, шеца цхьаьна шарӀан факультетан кхоалгӀачу курсан студентка Хаджимусаева ПетӀамат, шолгӀа курсан студентка Архиева Марха а йолуш. ТӀаккха шу Ӏилман некъа тӀехь ду, тхо Ӏилман некъа тӀехь ду, Ӏилма, знание ю-кх, муьлхха елахь а знание ю. И Ӏилма Далла гергахь, Далла дезна, Дала дукха сийлахь лерина хӀума ду. Иштта бусалба динехь оцу Ӏилман йолу меттиг, къаьсттина зуда, зудчун Ӏилма, цуьнан грамотность хилар, цуьнан оьзда хилар, цуьнан гӀиллакхе хилар, и меттиг хьахош, шолгӀа деца-ненаца йолуш йолу юкъаметтиг хьахош, тхан оха иштта массо а школехь затрагивать еш йолу теманаш уьш ю. КхозлагӀа, жима стаг, жима йоӀ, царна юкъахь лардан деза хӀуманаш, иза хьахош, иштта и хӀума ду. Ткъа хӀинца дуьхьал тӀекхетам мегар ду, хӀинца вайна юкъайолу и телефонаш, интернет, и бахьанехь вай хӀинца мелла вай связь, вай общение уже дукха агӀор цу чугӀо йирзина ю. ТӀаккха цу тӀехь цхьа хӀума юкъадаьлча, цхьа из крайности в крайности лелхаш дукха карабо вайн мехкашна юкъахь хуьлу, кӀентан кегийчу нахана юкъахь хуьлу. ТӀаккха и бахьанехь цу юкъахь хуьлуш долу зуламаш, цу юкъахь хуьлуш йолу вас, и хӀума, цу юкъахь Дела реза воцу дӀасалелаш долу хӀуманаш, иза тӀекхетта, хӀинца оха и болх дӀаболийначул тӀаьхьа, хьуна хьан гучудолу дуккха и проблемаш хуьлуш хилар. Дала мукъалахь, хӀинца оха шу хан еа, Дала мукъалахь, шу и хан эрна йовр яц, тхайна Дала тхайна деллачу Ӏилманца цу тӀехь шу къамел дийр ду-кх. Суна дуьххьара ала луур дара, Дала шен сийлахь долу Къуръан доссучу заман чохь хаттар ло, Дала уггар дуьххьара доссийнарг хӀун ду теша? Дуьххьара Дала дуьнен чу Дала доссийна шен къамел муьлхарг ду теша аьлча, вай хаьттича, вайна карор ду Дала дуьххьара доссийнарг Суратул Ӏалакъ олуш сурат ду. Иза дӀадолуш ду: «Бисмиллахир-рахманир-рахим. Икъраъ бисми раббикаллази халакъ». Икъраъ боху, дешахь боху ду. Дешахь хьо кхоьллина волу хьайн Делан цӀарца. И Дела вовзархьама дешахь, оцу Делах кхерархьама дешахь, и Дела хьайна везархьама дешахь, Ӏамаде ахь боху маьӀна ду. Дуьххьара Дала ламазаш де ахь аьлла ца доссийна, марха кхаба аьлла ца доссийна, я хьаьжин цӀа гӀо хьо аьлла, закат ло аьлла ца доссийна, уьш тӀаьхьа тӀедиссина Дала и парзанаш. Дуьххьара Дала доссийнарг дешахь аьлла ду. Цундела хӀинца шу дешар, мехкарий, иза суна даим хьахо лаьа, шу дешар хаза нехан санна чӀогӀа. Аша дешахь, шайн цхьа Ӏилманца, цхьа предмет шуна еза а езаш, цхьа болх шуна беза а безаш, цу Ӏилманца шу ларам а болуш, аша и дешар, и Далла гергахь дезох ду шуна. И просто цхьа школа аьлла хуьлу, и школьный хӀума дара аьлла доцуша, шайн дахарехь шуна оьшур долуш, шух обществона цхьа пайда а хир болуш, доккха маьӀна долуш хӀума ду аш хӀинца хьоьгуш болу къа. Массо а школашкахь санна, кхузахь а шатайпа хаза чулацаме къамел хилира дешархошца. ПаргӀат шайн кхолладелла хаттар дала йиш хуьлура церан. Царна дуьхьал кхачам болуш жоьпаш карадора. Иштта йолу мероприятеш хазахетар тӀелоцу дешархоша, царех боккха пайда а хуьлу царна. Дагадаийта лаьа, кху кепара вай школашкахь беш болу белхаш дӀахьош бу Российский исламский университетан ректор волчу Мутушев Ӏабдурахьима тӀедилларца.